Matko, ja oszaleję. Jedno oko mam już martwicą zajęte. Wyglądam pewnie jak Pers konający na rzeźbie w Termach. Miej siłę, mój synu. Napoleon przegrywa! Wygra jeszcze wiele nowych bitew. Matko, uczyniłaś ślub, że nigdy, póki Polska nie będzie wyratowaną, nie wyjdziesz za mąż. Nie wyszłam i nie wyjdę, dopóki Polska nie będzie wolną. Jednakże ja... Po bitwie maciejowickiej byłam z tymi, co tworzyli legiony. Wizja, że będę mieć genialnego syna, wyzwoliła mnie ze ślubu. Któż jest moim ojcem? Nie wolno mi tego powiedzieć. Mniejsza. Kocham jedynie prócz ciebie tylko Kościuszkę Dąbrowskiego, a najbardziej księcia. Scena Narodowa Teatru Polskiego Radia. Tadeusz Miciński. Termopile Polskie. Część pierwsza. Panie Vito, w szale obłędu i egoizmu Francuzi wysadzili most. Nasz oddział skazali tu na zagładę, ocalając siebie. Gińmy, ale przynajmniej z honorem. To już koniec! Nie ma księcia, ale on pędzi, czuje tętent jego konia. Matko, mów mi. Tak, to twój ojciec. Raduje się ten. Vito! Vito, jak się miewa nasz chłopiec? Osądź. Ratuj się. Książę, przepój rzekę, wpław. Vito, puls jego zanika. Ja będę mocny. Boże, wyratujesz go? Lub mnie zabij, bo ja się będę mścił. Ja nie przebaczę psia krew. Chryste, jak modliłem się do ciebie niegdyś, daj mi cud! Uratuj dla Polski tego młodziana. Wszak musi być choć jeden duch w tym kosmosie. Bracie, czy Boże, pomóż mi! Stało się. Umarł. Nic poradzić nie można. Dzieciątko moje! Nie! To sen straszliwy! Vito. Vito. I my wszak pomrzemy. Garćmy tym losem nikczemnym. Tylu zginęło. Jeszcze zginie. Koni nam! Wodzu. Vito, siadaj na tego, jest wypoczęty. Przelecimy razem potworny mrok śmierci. Mam pewność, że z tych wód nie wypłynę. Na szczęście. Wszak przepływałeś łabę w zbroi i Dniepr. Mam w sobie trzy kule. Ja tu Witolda nie opuszczę. A ty musisz jeszcze dla kraju próbować ratunku. Śpiesz! To hańba nie móc być wodzem do końca. Z wątpieniem zabijesz narodowi jego przyszłość. Na koń! Mości panowie! Tak. Bóg mi powierzył honor Polaków. Jemu tylko go oddam. O! Rażony czwartą kulą. Wtedy nie zostało nam nic, jak wziąć księcia na nosze i wywiesić białą chorągiew. Wy zawsze chcecie szukać furtek do życia. Ja życie kocham, ale nie szukam furtek nigdy. Musi być ktoś, co zaświadczy, że Polska nie jest na kompromisach oparta. Trzeba umrzeć mężnie. Vito, tam w namiocie są prochy i ląd. Tu będę, aż hieny pruskie otoczą mnie. Bądź mi pożegnany. Ujrzym się kiedyś na strasznych pustyniach Lucifera za lat tysiące lub za okamgnienie. Wybacz, żem cię nieraz tak ranił.
Nie daj się wziąć żywcem. Panowie! W cwo! Strzelajcie do Krakusów i ułanów! Kto jest tu z burką czarną i złotym słońcem na czapie? Excellenz, jestem strzelec z Kaszubów. Pytam, kto jest tu marszałek Francji, którego koń już zarwał kopytami na tamten brzeg? To Princ von Baniadowski. Celuj uważnie! Nie wypuść żywym. Cała ta Polakeraj podtrzymuje korsykańskiego rozbójnika. On chciał wydrzeć nasz łup, Wielkopolskę, Kaszuby, Warmię, Śląsk. Więc tępić, tępić bez litości. Ty? Skąd się wzięłaś tu? Nie wyglądasz na marketankę. Odpowiadaj, kiedy pytam. Znasz imię Lucifera? Znam tylko Lucypera. To Napoleon. Nie jest to samo. Żegnajcie się, bo dla was nie ma zmartwychwstania. I cóż najjaśniejszy ze Stasiu? Umiera mój synowiec. Przeżyje jeszcze kwadryliony. Zanim się stopi z bóstwem. Widzę ostatnią kulę, która mu jest przeznaczona. Włóż, królu, koronę, bo rozpoczyna się tragedia. Już leciała kula. W tysiącznej części okamgnienia. Przetwarzać się będą światy jasnowidzeń. I wspomnienia. My, co już gonimy piorun, słyszymy rośnienie traw. Tu w amfiteatrze duszy zasiądzie. Nim koń przepłynie w pław. Zaiste pomysł arcygroteskowy. Mamy do loży wejść w teatrze mrącej głowy? Będę Niagary leci myśl w głowie tonącego księcia. Lecz świetnych imion nic nie zatrze. O ty, Aeschylu duszo, stoimy w twym amfiteatrze. Kiedy spojrzałem hen w legiony rzymskie, ujrzałem się w porach Germanii, niosącym złote orły ze znakami Senatu. Czas nie przemija, tylko się zataja. A teraz byłem wojsk imperator. Nie zwyciężyłem i stracona Polska. Poznaję. Dniepr. Tu odbywa się zjazd w Kaniowie króla, imperatorowej i księcia Patiomkina, której święci Cirsenses. Błądzę na granicy tego i tamtego świata. Wolni mularze, którzy niegdyś wznosili zamki gotyckiej katedry, witają cię, o najmędrsza siostro i naczelniczko Loży Północnego Wschodu. Witamy Semiramidę, bracia, kamieniarze mądrzy. Patiomki, kto mi
oto łaskoj. Taki był cich, uśmiechnięty. Knyboj. Mówią, że go otchnął ktoś bliski mnie. Lecz komu on mógł zawadzać i sztychować? Najjaśniejsza z bogiń. Łaskoj. Umarł na wyczerpanie. Ukuj swą żałość, bo nieśmiertelni nie widzą śmierci. Mein Herz ist verdorren, jak roślina na Saharze bez dżub. Widma mnie otaczają. Schmeißt mich w objęcia, by mnie wyrwać z nich. Jarmowa obecnie tym nie przeznaczył, ale on umrzeć będzie. Nie, młody, zdrów. Właśnie nadchodzi. Bądź dla niego możliwie dobra. Nie trzeba, aby trumny dzieliły nas od żyjących. Najjaśniejsza pani, raczyłaś mnie obiecać, że będę siedział przy tobie. Ja przyrzeknąć istotnie. Czy to nie widzicie mnie, monsieur Jermołow? Mam wzrok krótki, a widzę, że ktoś mi zajął moje miejsce. Twoje? Ja lub on. Jeśli zostanie, ja przysięgam mu zemstę aż do końca mych dni. Jeśli odesłanym będzie, zajmę się interesami państwa i sprawami twego serca, a będę szczęśliwszy w wyborze niż dotąd. Wybieraj. Natychmiast. Szon Gutja, już ustępuj. Wszyscy patrzą w kancelaria podpisać. Nie, tu, zaraz. Deportacja. Słabo mi. Deportacja. Najjaśniejsza pani, ulituj się. Wyprowadzić tego hultaja. Komu mnie oddacie teraz? Miej imaginację, o Kacynka. Postawię ci Endymiona. Jaśnie oświecony książę, czy mogę liczyć na waszą łaskawość w przedstawieniu mnie najjaśniejszej pani? Znasz obyczaje apartamentu na miliony. Czy wiesz, czym to pachnie? Jaśnie. Oświecony książę, podobno ma ona koźli odór. Muszę użyć dużo kadzideł i komplimentów. I ty, mierzawiec! A co to ja znajduję po instalacji faworyta na moim biurku? 300 000 i zbiór kilkuset greckich terrakot. Tego mi właśnie brakowało. Wie kłasz wecen sie, mon cher Knes? Pragnąłbym wzbudzić do życia dawne greckie republiki. Na czele postawiłbym niewiasty. Bowiem gdzie kobiety na tronie, tam rządy są najbardziej męskie. Same pleboku. Więc państwo źle nie wychodzi na słabości mego serc. To się nazywa teologicznie amor insatiabilis. Tu, Mamonow! Pokaż najjaśniejszej rysunki z ładnymi nagościami. Voyez-vous, madame? Les contours sont beaux, mais les coloris manquent. Eh bien, nous le déclarons favori. Mein teuerster, merci, merci, mein Schatz. Duszenka, idę paj graj z damami w kartoczka, ja tam niedługo zajrzeć będę. Ach, te geszefty państwa deset, belle Russie. Kto to? Znam czy ich nie znam? Przedstawię. Książę Józef Poniatowski, dzielny podpułkownik na służbie rzymskiego cesarstwa. Synowiec naszego miłego króla Stanisława. I książę Karol de Ligne, syn najmilszego naszego feldmarszałka austriackiego. Książę Sapieha, najweselszy z Nestorów. Ten to niejaki Ignacy Potocki. Zasiada w komisji edukacyjnej. Certain. Slera, zbrodniarz. Wyzwij na rękę Patiomkina. Ja ci sekunduję. Król by mi nie przebaczył, a może i naród. Nie mogę pojąć, dlaczego Fryderyk ze swą etyką rekina, monarchini północna ze swym temperamentem Semiramidy, są wśród tych, którzy przez miłość i łagodność mają wznieść stopnie świątyni. Lękam się, że z tej świątyni wybuchną płomienie nieszczęść dla świata.
Impertynent. Podobien jest z postawa do stryj, ale w oczach ma coś nowe. Ja czytam w nich bunt. Rozumiesz li, co znaczy mój wola? Zależni jesteś od mej łaski, od mej ogromnej macht. Na mój skinień czeka Preußen i Austria, aby razem z moimi wojska otoczyć was żelaznym ringiem kilku tysięcy armat, 700 tysięcy bajonetów. Twego stryja zrobiła król. Mon królewicz, mogę uczynić żebrak. Nie stanie się to, póki ta szabla jest przy mym boku. Wyglądać mi na miłego chłopczyk. Sprytniejsza niż mi się przedstawić usiłować. Jak żal, że mnie w oranżeria. Może cię obmanują te napisania virtuti, sapientie, silentio sacrum. I mnie w nostalgię już wpędzać traurige, religijne psalmodien. Przez kontrast, matuszka, zyskujmy smak życia. Na katafalku lubię jeść ostrygi, a słuchając dys, Jerek, gram najlepiej w bakara. Ulegam twemu gust, gdyż w państwie moim nikt nie jest na oty twoich zasługów. Ale warum wzięliście się mnie straszyć z Chrystusem? Wszakże widzieć nad altar INRI to signifikuje Herr Jezus Nazarejczyk, król. Przenigdy. Jezus nie był królem, lecz iluzją tłumu niewolników i histeryczek. Te litery znaczą igne natura renovatur integra. Pomnieć! Eklerował mi to Fryderyk Wielki. Jakiż ogień mógłby odrodzić naturę takiego skorpiona, jakim był Fryderyk II? Różokrzyżowiec. Nie wolno nigdy podejrzewać brata, a tym bardziej mistrza. Wszak twój stryj, kawaler Różany Krzyż, i malgré tu kąpa się w cisterna z wódka różana in der menge der dirnen. Jakże mi przypomina miły Staś von przed lat 24 w Petersburgu. Jeżeli by nie to, że wy, Potiomkin, verniszcie wspomnienia de mon premier amour. O, pomnę, pomnę. Nasze dwa lata spędzone na daczy nad jeziorem, nasza córa, hrabina Branicy. O mało nie wygadałem się głośno. Meine Katze, nikt mi ciebie nie zastąpił jest. Nikt? Ani orłów czesmeński, admirał, który nie widział morza. Ani serb Zoricz, fałszerz 100 rublówek. Ani piękna, tak głupi łaskoj. Na nie Korsakow, który czyhał na 400 tysięcy rubli, zwykłe honorarium faworyta, aby je przegrywać w karty. Ani żonopodobny Jermołow, ani sekretarz wasz Chrapowicki, ani Mamonow, którego teraz ze sobą powieziecie, ani Zubow, który jest już upatrzony. I wielu innych felfebi. O, Kacieńka, mimo tego piekielnego ognia zazdrości, ja wasz obraz jako świętej, chołubiej pieszcze. Wzruszać mnie, mein Held. Wusel mym istinny i głęboki. Ledwo wydarła ja cię z klasztoru, gdy aus langer amores ze mną przybrał ty ryzem nich. Dlatego przebaczać tak chętno twoje kaprysty, dziki wschodni satrap. Dlatego mogę twoje bezuchy przyjąć, gdy jesteście w szlafrok. Albo że Toler zamyśli twe o polski tron i bratanki z Polakiem. My, że prefer słuchać o nasza majesty. I już teraz. Wszystko po francuska. Cóż? Noworosyjski kraj. Cudo. Jak różdżką magiczną najświetlejszy kniaź zbudował miasta ogromne, wystroił okręty, a Turcja oniemiała. Lizać wam będzie stopy o monarchini. Spróchniała to potęga, choć tak młoda. Widziałem z bliska teatralne miasta, wojska na pokaz i lud wygłodniały. Na drogach stawiają jak statystów w balecie, wyróżowanych
z wstęgami tańczących chłopów. Imperatorowa patrzy. Ona nie znosi, gdy ktoś z nas rozmawia na uboczu. Blask tego starożytnego Kijowa... Najohydniejszego miasta, jakie widziałem. Kilka murowanych domów, cytadela, ponura ławra i bezmiar żebractwa. To miasto przeszłości, znakomitej i przyszłości. Nie, słusznie. Pan Herbert krytykuje. Ależ Ukraina i Kijów do niedawna pod rządem polskim. A to wiemy, co znaczy. Ucisk i nędza, płacz i zgrzytanie zębów. Lud z Rosji, kriepostny chłop, ucieka masami do Polski. Tam nie ma pańszczyzn, jeno małe czynsze z ziemi. Co? Kraj mój się wyludnia? Jest na to sposób. Damy wolność rosyjskiemu chłopu i obdarzymy go ziemią. Co słyszę? Jedna Rosja trzyma w Europie lud w karbach, a ty, kniaziu, chcesz uczynić port Jakobinów? Niedoczekanie! Na toż my, polscy magnaci kresowi, zwracamy oczy swe z nadzieją ku raz jej? Weto, weto! A, waszmość, mówisz po królewsku z nami. My, rzewuscy z rodu panujących, król Jadźwingów nigdy herbu kameleon. Lecz przekonania moje zahartowane w ogniu republikańskim zabraniają mi dążyć do samowładztwa. To odstąp koronę mnie! Milcz, szczęsny! Cierpiałem za ojczyznę dość i rzec mogę za wiele, gdym był wywieziony z biskupem Sołtykiem. 5 lat wynudziłeś się w kałudze. Nagrodził cię za to hetmaństwem wdzięczny, wzruszony naród. Nigdy nie będąc w obozie, zostać hetmanem. Nie wiesz, mój generale Repnin, z kim mówisz? Wasza Olga była poddanką z moich dóbr. Zatem i wszyscy Romanowy są moralnie mymi lennikami. Więc i nasza imperatorowa? No, mogłoby to stać się łatwo, gdybym zakupił jej dziedziczne niemieckie księstwo. Duże jak jeden folwark w moich dobrach. Ależ to wróg nasz. Trybun wolności, z uchwały w mówieniu Savonarola. To wierna kreatura wszystkich dworów cudzoziemskich. Bądź spokojną, najjaśniejsza pani. Ugruntuje on swoją pychą tron wasz w Polsce. Tu ja się duszę. Czemu mnie stryj wysłał? Karolu, uciekajmy. Zbliża się do nas frejlina dworu, która tu odgrywa rolę Kizlaragi. Za późno. Jestem dziewica Pierekuszyci. Więc niby czym pani służyć? Niby czym i niby komu, to się okaże. Proszę za mną. Wyrwijmy się z tego lupanaru. Mam łódź na Dnieprze. Dalej, mknijmy do Kaniowa. Dnieprem jeszcze płynie Kra. Można zginąć. To zginiemy mężnie. Lecz nade wszystko trzeba żyć mężnie. Zdobyłem miłość Wity, tak wielką, tak bezgraniczną. Panowie książęta, takiego despektu nie miała jeszcze nigdy najjaśniejsza pani. Będę się skarżyć. Czuję się bardzo znużona. Matuszka, tam za grobem znajdziemy wypocznienie. Dość tych konceptów. Gdzie książę Poniatowski? Nie dałam mu jeszcze wstęg ani orderów? Imperatrica, zetnij mu głowę nieszczęsną. On uciekł od twoich łask, łodzią nie pożegnawszy się, nie ucałowawszy stóp Hosudariewych. Ach, dola moja, mrok nieprzeglądany. Gadzina, polskie oglądko. Gdy wyrwę mu pióra, czy nie będzie nędzniejszy od błotnego kulika? Strzelać za nim! Wysłać łódź z armata! A mi... No, duszy mnie! No. Gdzie Mamonow? Rzec się lękam. Mamonow okazał tak mało dyskrecji, że w waszym carskim gabinecie z księżną Szczerbatową są w uścisku. Pójdę zobaczyć. Naocznie. Już pewno po widowisku. Ty się uśmiechasz. Mnie wodzisz za nos. 50 milionów rubli majątku ci dałam. Jeszcze bierzesz łapówki. A jeszcze kradniesz. Matuszka. Ja nie twoja matuszka,
Ja imperatorowa! Czyś nie użył 3 miliony dla siebie, coś miał na meliorację Krymu? Potem 6, a potem 8 i jeszcze 8. Jestem krugowy. Czyś nie zrobił marnego teatru tu z tej całej krainy, gdzie stoją fasady, a nie ma domów? Założyłeś angielskie ogrody i spędzasz bydło z okolicy, aby mnie oczarować dobrobytem. W sklepach stoją puste skrzynie. Jeśli mi nie zwyciężysz Turków, jeśli nie wejdę do Bizancjum, jeśli mi nie otworzysz drogi wolnej przez Polskę aż na Bałkan, to się strzeż. Nie Sybir, ale Szubienica. Dajmy się jej wyburzyć. Potem będzie najłagodniejsza. Ja dowiodę, że umiem prowadzić kobietę. Milczeć tam! Gdzie mamonów? Gdzie moje kawalerkordy? Jaśniejsza pani, w karty ja przegrał 100 000. Wybacz. Ty grał w karty? Łżesz. Na Szczerbatowej dać rózgi na ten raz. Ty, czemu mnie odstępujesz na jedną chwilę, nikczemny? Czemu ty mnie opuścił? Imperatrica, czekają nas dyplomaci. Idź won! Nie mogę na ciebie patrzeć! Sarafanli moi, дорогой сарафан, везде ты, сарафан, пригожаешься. А не надо, сарафан, под лавкой лежишь. Мамонов, хочу быть с тобой сейчас. Natychmiast. Ale gdzie się schronimy? Tak nagle? Ja sama niewładny. Lekarze mówią, że to satyriazis, czy nimfomania, ależ po co mi nazwa choroby? Na to, co mi daje tyle. Mój Aleusz, wszakże nam na tronie nic, nic nie pozostało już innego. W górze my lepiej widzimy, że niebo puste, a w dole mrok cierpienia i głupiej wiary w Częstochowsku. Śpieszmy, nie traćmy jednej chwili. Jak mówił Ludwik XV, après nous, la deluge. A teraz dla matuszki karawan. My gorzy! Kawaler gardy! Co chwilę żywa w ziemię kopać? Do mnie, polskie pany, by nie zabijać namaszczone zamazańce! De votre royaume, je ferai une terre promise. Ziemia obiecywana. Matuszka, jak ci nie wstyd? Nas upokarzać? Najjaśniejsza pani, wyjdź. Tam w tym żałobnym powozie jest salonik. Zaręczam, iż znajdziesz, co zmysły twoje uspokoi. Czytaj napis. Przez Polskę, droga do Bosforu, przez Bosfor do rządzenia światem. Najjaśniejsza pani, zbudź się w swej olbrzymiej energii i w ambicji, którym równych świat nie znał. Dość mi teraz myśleć, nie chce się. Ha, ha, nie chce się. Takiego słowa na tronie nie znają. Schlisselburg, daleko od dozimowego pałacu? Tam siedzieli już carowie, a caryce więdły po klasztorach. Ja słucham już. Nie gniewać się. Przebaczyć ty, mój Cezarze. Dalej tu, panowie dyplomaci. Z najjaśniejszą panią będziemy obradować nad najkrótszą drogą do Konstantynopola. A teraz niech myszy się bawią, kiedy kotka już w pułapce. Księżna Rumiancewa prowadzi na sabat. Zaśpiewaj arię. Prydy, prydy,
zapnął fartuk, zrobił dwery, stąd wchodziły kawaliery. Pryty, pryty, sama budu, zapnął fartuk, zrobił budu, zapnął fartuk, zrobił dwery, stąd wchodziły kawaliery. Snu. Cóż zostało? Szałasy, pasterki i król dzwonkowy Polski wyglądający jak z karty do gry. Gorszy król taki jest w chwilach niebezpieczeństwa, aniżeli Iwan Groźny, co miałby odwagę tygrysa. Wzywałeś mnie, stryju, mówiąc, że ojczyzna in detrimento. Tak mi się zdawało. Zresztą mam ciągły brak pieniędzy, a ja to ojczyzna. Kończmy tę komedię. Rozpocznijmy żyć na serio. Niczego bardziej ja nie chcę. Lecz od słów do czynu jest dalej niż od miłosierdzia Bożego do nas. Wiecie, moi panowie... Dlaczego my musimy zginąć? Przestań nas trwożyć. Bo jesteśmy głupcy. To jest przednie. Czy to my, książęce? Zgoda. Największą część tego łupu ja biorę na siebie. Biedny Pepi. Pewno rana jego miłości wiedeńskiej źle zasklepiona. Zdaje się, iż rozbiór Polski jest raną, która mu rozwarła widzenie rzeczy infernalnych. A i nam nielekko. Ach, nie bawi mnie już to wszystko. Chmury polityczne, wciąż zły budżet kraju. Mów, panie Kambiów. Tobie wierzymy, że jesteś szczerym apostołem słowiańskiej jedności. Wybaczcie mi, panowie i damy, i ty, królu, tak miłego mojemu sercu polskiego narodu, wybaczcie mi, bo nie podzielę ani waszych nadziei, ani dróg waszego życia. Jak to? Wczujcie się w mózg pająka, a zrozumiecie dyplomację. Cofać się przed silnym, mozolnie nawiązywać sieci na każdego, czyhać na sposobność, przygotować jad szczęk, rzucić się znienacka, oplątawszy obietnicami i rabusiowsko wyrwać serce. Oto kwintesencja tej mądrości. W tej kolosalnej burze egoizmu i ateuszostwa, która ogarnia Europę, zmiecionym będzie każdy naród, który nie ma potężnych łap. Narody zaczynają być niczym. Państwa wszystkim. Jak raki olbrzymie morskie obchodzą wkoło sąsiedzi, wzajem spod ełba patrząc, nagle zmiażdżą kręgi poczciwemu polskiemu karpiowi. No nie, słabo mi widok. Klimuncie, daj mi krople. Armandzie, daj mi chustkę. Na melarnę. Och, takie porównania ze światem zwierząt. Czyż Polska należy do natury? Upraszam damę o chwilę ciszy, niewielką, jak listek niezabudki. Najjaśniejszy panie, stań się rzetelnym wyrazicielem ducha Polski Lechickiej. Czegoż wy ode mnie wszyscy żądacie? Epoka Bolesławów Chrobrych minęła. Aby stać się Kazimierzem Wielkim, nie mam narodu zdrowego i niezagrożonego przez milion wojsk nieprzyjaciół. Aby apostołować bosonusz, nie mogę porzucić kultury. Beze mnie Polska nie miałaby ani obrazów Baccarellego, ani łazienek, ani szkoły podchorążych. Powoli, powoli dźwigniemy się. Da Bóg ad astra. Tron masz darowany, królu, to pomnij. Stryju, przypomnij tym ichmościom, iż mają kolana zginać przed majestatem, który rządzi Polską. Aby nie mijać się z prawdą, powiedzmy, nie rządzi. Czy nie tak, Stackelberg? Dotąd pozwalamy narodowi polskiemu istnieć, ale... Niemcem jesteś, panie. Wspomnij Grunwald, gdy Polska, Litwa i Ruś podały sobie ręce.
Rosji służę. Wolę więc ze sługami nie mówić. Nie, to zbyt ostro. Ja przychylam się do zdania, że musi Polska zniknąć, zalana Morzem Rosyjskim. Idzie teraz nasza kultura. Wasza? Naród mój odkrył prawo obrotu ziemi dookoła słońca. Kiedyście wy, Tatarom, wszy, bili na kożuchach. A Tatar, kiedy chciał pochlebić waszym książętom, mówił: ja obejmuję waszą matkę. Brawo, brawo, to mi się podoba. Stosownego coś powiedz, Trębecki, co byłoby wysłowieniem naszych uczuć, pragnących zawsze pojednania. Ty pozostałą piękność opisuj Kijowa. To miasto długo państwa rosyjskiego głowa. Już tam nie masz bram złotych, które niegdyś nasze, hartowne, z innej miary szczerbiły pałasze. W domu pobitego nie mówi się o pałaszach. Lecz to są uczucia narodu. Uczucia narodu mają być zwrócone do imperatorowej, jedynej wybawicielki. Niewątpliwie, o ile Rosja zerwie alians z Prusami. Jak myślisz, panie generale Stackelberg? Myślę, że tak nie będzie. Śpiewajmy, panie Trębecki, według tego, jak nam przygwizdują. Katarzyna rządząca łaskawie nieśmiertelnej świątynię zbudowała sławie. Panie hrabio Poniatowski, co utraciłeś przez Marsa, nagrodzą ci muzy. Wasz naród słynie z poetów, którzy się rodzą na półmiskach. Znak mojej ręki może się urodzić na pańskim policzku. Bunt, zniewaga ambasadora, incydent wojny. Ja wam pokażę, ja wasz tron wywrócę. Polszczę z lica ziemi wytracę. Jegry, do mnie, generałowie, otoczyć armatami. Co ja tu słyszę? Krzyki wulgarne przy majestacie króla? Mauczać! Ruchy pasz wam! Ty kto, Stackelberg? Ty mierzka ja twar. Kibitka dla ciebie nie gotowa? Ty rozumiesz, co znaczy znieważyć sprzymierzeńca twej monarchii? W front! Przyjaciel! Nie! Zaledwo wasz poddany. Wszakże przyjął mnie Sejm do grona obywateli Rzeczypospolitej Polskiej. Najjaśniejszy panie, niech twą rękę ucałuję. Jestem tak wzruszony, jakby po największej wygranej bitwie. Stackelberg. Słuszaj, wasze wieliczeństwo. Paszą won, skatwina! Książę najświetlejszy, przyjmij order Orła Białego. Teraz jest chwila wielkiej szczerości między Słowianami. Sir, czy zgadzasz się, że tylko najgłębszy związek z Rosją może Polskę ocalić i zachować? Niewątpliwie, lecz... Wiem. Z wyjątkiem Wołkońskiego wszyscy rezydenci rosyjscy w Polsce odznaczali się brutalnością i niezrozumieniem waszego narodu. Mam wielki, genialny projekt. Z gorączką cię słucham. Zwiąże się Polska z Rosją celem wojny z Turcją. Tron dziedziczny. O, radości. I przypadnie... Starszemu z mych synowców. Choć i Józef ukrywa w sobie zalety. Będziesz tyle uprzejmym dla imperatorowej, że tron, królu, oddasz wielkiemu księciu Konstantemu. A cóż z naszą dynastią? Ty, najjaśniejszy panie, otrzymasz jako odszkodowanie Kurlandii i Żmudź. Dla siebie i sukcesorów. Przewrót? Jak od orkanu? Mówią, że Rosja do wojny nie gotowa. Że trzeba by lat paru na zbudowanie okrętów. Mury Oczakowa potężne. Czy za ambicją Rosji idą siły równe oświaty i dobrobytu lud w nędzy? Nie nam liczyć się z cyframi. Zostawmy to Prusakom i Herzbergowi. My,
Wielikan rosyjski. Rzucim czapką, tron się zwali. Poruszym ręką, osuną się góry. Ocean lodowaty, Indie. Śmierci nie zwyciężym, ale nie lękamy się jej. Naplewać! Na wszystko naplewać! A z Polską? Cóż zamyślacie? Na żywioł nas nie pytać. Kuda, za czym? Przed nami tylko cofać się lub zmieniać się w słup. Zmęczył się? A? Może i załgał się, a? Czyś już wytrzeźwiał, kniaziu? Nigdy nie byłem w lepszej komitywie z logiką. A co znaczyła komedia całowania rąk Stanisławowi? Czytałeś Salomona Księgę Mądrości? Jestem zawsze nieszczęśliw, gdy mnie spotyka dobro. Zbyt wiele zaszczytów, zbyt wysoko jestem, aby mnie nie wzięła ochota poniżać się i samoudręczać. A ot i pokłonić się przed mającym umrzeć. A, objaśnij te hieroglify. Odebrałem ważne papiery decydujące los Polski. Francja nie będzie jej bronić w żadnym razie. I nie rzuci się na Prusy. Austrii nie pozostanie nic innego, jak przyłączyć się. No, lecz o wszystkim żal. Zdrada względem traktatu. Przyrzekliście wieczyście zachować granice Rzeczypospolitej. Chyba... Chyba biorąc ją całą dla siebie. To myślałeś? Tak. Testament moralny Piotra Wielkiego. Polski Niemcom nie oddam. A że ich własną bronią chciwości podraży, to tylko przez ten czas, gdy my zajęci Turkami. Zwyciężywszy jak błyskawica apokaliptyczna, złączymy nagle zachód i wschód. Spełnia się. Spełnia życzenie mojej duszy. Możemy teraz szydzić z berlińskich zatrutych pajęczyn. Polska i Rosja. My i Katarzyna Wielka. Ale dlaczego galery nie przybijają do polskiego lądu? Czy nie zaszło jakieś nieszczęście? U nas nieszczęść nie bywa. Imperatorowa na ląd, który jeszcze oficjalnie nie jest jej własnością, nie wysiądzie. Więc nie uzyskam nawet widzenia? Owszem, hrabio Poniatowski, audiencję. Imperatorowej bardzo się śpieszy. Wzruszony jestem, porwany za serce. Na cześć króla Polski każę dać 101 strzałów, jak na wielką panichidę. Zali, mam już umrzeć? Moritur te saluto. I nikt mi nie da pomocy? Point de quartier. Widzę więc, żeście mnie już skazali. Nie jestem godzien być ofiarą na Golgocie, abyś mi, kniaziu, nakładał purpurę z drwinami. Zresztą Golgota moja okazać się jeszcze może straszną fortecą. Zawstydziłeś mnie, najjaśniejszy panie. Tak, jest nad nami wszystkimi w Polsce i w Rosji fatum złe. Teraz mówię serio. Aż do głębin. Moriture, moriturus, te saluto. Żegnaj. Idea. Król nie mający za sobą narodu, w zamieć śniegową rosyjskiej nawałnicy. Najjaśniejszy panie, nie ponisz swej godności. Cóż bowiem narodowi zostało? Kazali marzwać pan 100 000 huzarii dawnej i hetmana Żółkiewskiego, który w potrzebie stanie z wojskiem w Moskwie? Zgotujesz li Prusom nowy Grunwald? Nie. A więc daj mi ratować naród, jak ja to pojmuję, bolesną samoofiarą, krzyżem, które nikogo dziś nie przekona. Najjaśniejsza imperatorowa prosi waszą królewską mość do siebie na okręt. Czeka z obiadem.
konfederaci marscy. Szaleńcy. Zgubić się w ziemi ojczyzny. Ułani moi, wymierzcie karabiny przeciw bandzie tych konfederatów, co idą z buntowniczą pieśnią. Nie umilkli? Cel! Kto wymówi tu komendę przeciw polskim obywatelom? Legnie trupem! Panowie, złożyć broń! Rządziłem waszym krajem lat 20, po żołniersku. I wyznam srogo. Lecz teraz zakończą się wnet spory i rozterki. Dniepr już nie dzieli nas. Najjaśniejszy panie, pozwól mi iść do obozu. Zabraniam. Wracaj do Austrii. Walcz z Turcją. Może później. Kto wie, nabierzesz doświadczenia i staniesz jako wódz. Teraz, cyt, czuję, że mnie porywa muza wymowy. Przemówię w sposób, który najjaśniejszą panią przekona, ubłaga, porwie i sprzymierzy. Panie Ksawery, ponoć konstytucja nowa ma być zaprzysiężona już dziś, tercio mai. Panie Suchorzewski, cnotliwy drugi rejtanie, ojczyzna ginie, ratuj ją, wylatuje. W tym strasznym, sądnym dniu, Panie Boże Ojców Naszych. Boże Ojców Naszych. Boże Przyszłości. Boże Przyszłości. Wejrzyj na gotowych umrzeć za jasny rozkwit szczęścia i wolności całego narodu. Wyobrażamy Polskę jak przed wiekami świetną i wyrównującą innych państw potędze. Została jednak z własnych błędów i innych powodów smutną ofiarą. Kraj stał się łupem dla sąsiadów. Obywatele wzgardą okryci. Własność ich ku wygodzie obcych służy. Trzeba wzmóc wojska nasze. Trzeba opodatkować nie tylko mieszczan i lud, ale szlachtę i księży. Widzisz, Suchorzewski, ten jawny zamach na swobodę Rzeczypospolitej? Bądź drugim rejtanem. Broń Republiki. Będę nim. Na Boga. Zważ, jak życzliwie przyjmujecie poseł imperatorowy. Jak niby wieczory, co za europejska układność. A przy tym faraon, bostonik lub wist. Zawsze do domu człowiek przyniesie 400, już co najmniej 300 dukatów. Uciek z nas naród jasności. Uciek z nas naród jasności. Uciek z nas naród jasności. Lud nam przypomina, że odwiecznym zwyczajem należy rozpoczynać od Boga. Będziemy się tego trzymali. Słyszycie? Wprowadzili to chamstwo i mamy beczenie maćków. Deputacja interesów zagranicznych przeczyta groźne wiadomości z krajów postronnych. Nie ma zgody! Głosu nie udzielać! Nie udzielać! Domagam się głosu! Pierwszeństwo należy prowincji małopolskiej. Poseł biskup Sołtyk. Ojczyzna w niebezpieczeństwie. Po stolicy najokropniejsze szerzą się wieści. Domagam się przeczytania depesz. Trzeba uprzedzić wrażenie mości Suchorzewskim. Miej mowę. Proszę o głos. Mam wyjawić wielkie i okropne rzeczy. Należy według mnie przeczytać depesz. Rozkazuj królu w takich razach, a nie doradzaj. Przeciw uknowanej rewolucji zakładam protest. Na trupach naszych dokonacie zamachu. Tyran Tyberiusz powstaje! Czytałeś, waćpan, ustawę? Nie czytałem, ale wiem, że na wolność godzi królu, najjaśniejszy panie. Dokąd zmierzasz? Zapytam jaśnie wielmożnych potockich, dlaczego żony ich mdlały, gdy im doniesiono, jako ich mężów zabić mają. Pan Ignacy jest od dawna wdowcem. Pani Stanisławowa uśmiecha się z galerii. Za
zaś pan szczęsny, jego pani Kawone wesoło się teraz bawią u posła rosyjskiego. Oddureń zabił nam opozycję. Myśląc o ratowaniu kraju, za wspólną naradą z 300 gorliwymi obywatelami ułożyliśmy projekt nowej formy rządu. Rzućcie ją wszystkim! Trzeba znaleźć sposób kontrowania hydrze, która chce nas splawić. Przyjmujemy ustawę Konstytucji 3 maja! Nic poradzić teraz nie można. Patrzy jak ryś ostro książę Poniatowski. Wyrzucą nas oknem na ulicę tłumom, które poszarpią. Bywaj, ojczyzno! Ojczyzno! Ziści się! Ale nie za długo. Hydrze przypalimy głowy armatami moskiewskimi. Suchorzewski, w imieniu myśli niepodległej nikomu, mów! Zabiję własne dziecko tu na miejscu, aby nie dożyło niewoli szwogu. Stawa boju przygotuję! Wyrwać temu wariatowi dziecko! Wyrwać! Na strzępy akty! Laskę marszałkowską! Mnie powierzcie! Jest! Niech stepcą po nas ci, co chcą podpisać! Niech nas stepcą ciemięscy! Czytajmy pakta konwenta, które królowi wzbraniają mieć tron dziedziczny. Bracia! Wyrzućmy to warcholstwo, któremu się zdaje, że broni ojczyznę! Niech usłyszymy prawdziwą sejmowolę! Nie pozwalamy! Wieczne spokoje! Precz z zamachem staną! Nie żyje król! Staną! Nie żyje król! Nie żyje król! Marszałku Małachowski, co czynisz? Ta komedia idzie za daleko! Zdasz sprawę dziś u Buchakowa. Znam sprawę tylko przed swym narodem i Bogiem. Wasz mość ze mną nie kumaj się. Po tej hańbie, którą tu czynicie, znamy się zbyt dobrze, byśmy się znali. Baterią Kachowskiego wytłukę wam zęby. Jak uczynić, aby Buchakow nie kazał cię aresztować, najjaśniejszy panie? Przymuszajcie mnie do przysięgi na konstytucję. Dajcie prędko Ewangelię. Niech król zaprzysięże konstytucję! Niech król zaprzysięże! Żądamy i wymagamy! Chcę więc przysięgać. To Ewangelia. Przysięgam Bogu i tego żałować nigdy nie będę. Wzywam kochających ojczyznę, niech idą za mną do kościoła na złożenie najwyższemu duchowi wspólnej przysięgi i dziękczynienia, że nam dozwolił tak uroczystego i zbawiennego dzieła dokonać. Viva król! Viva naród! Viva! Błądzę na granicy tego i tamtego świata. Pono człowiek po śmierci nie może naraz oprzytomnieć. Oto słońce tonie polskich Napoleonidów. O, weźcie mnie. Weźcie z tego błota zwątpień. Zapatrzcie się w twarz, która już jest posągowa. My wszyscy mężni, którym się śni Polska nowa. Był jasnym człowiekiem. I
wyjdzie w astralne regiony, po schodach kamiennych przeznaczenia. Była to pierwsza część słuchowiska według dramatu Tadeusza Micińskiego pod tytułem Termopile Polskie w adaptacji i reżyserii Andrzeja Piszczatowskiego. Wystąpili Teresa Budzisz-Krzyżanowska jako caryca Katarzyna Wielka, Adam Bauman, książę Józef Poniatowski, Henryk Bołkołowski, król Stanisław August, Krzysztof Wakuliński, Patiomkin oraz Jolanta Łagodzińska, Mirosława Krajewska, Maria Robaszkiewicz, Marek Bargiełowski, Arkadiusz Bazak, Marek Bocianiak, Jacek Braciak, Marek Frąckowiak, Wieńczysław Gliński, Jacek Jarosz, Piotr Kozłowski, Krzysztof Kumor, Tomasz Marzecki, Ryszard Nawrocki, Przemysław Nikiel, Paweł Nowisz, Marek Obertyn, Zygmunt Sierakowski, Janusz Zakrzeński, Kazimierz Wysota i Wojciech Wysocki. Opracowanie muzyczne Małgorzaty Małaszko. Realizacja akustyczna Ewy Szałkowskiej.